Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin ideri, tiyaya ti Diyos sa nasudi, tuyel daw napili, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambol ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, nagapo amin iti Ama, ti balay giken pigsa, amin nga imbag ken ginawa, salon at biag ken pigsa, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo, parikot ken amin na banag, ibatan tay paida, iwaksay tay amin nagura, tasong mangut padaya, daytoy ti aldaw, nga inaramid ti Apo. Umay kayo, tagragsak tayo. Hadda kumakada kayo ti grasya ken kapya ti Diyos nga Ama tayo, ken ni Hesu Kristo nga Apo tayo. Kakabsat, tapno may kari tayo makiranod, garagiti na santuan na misteryo, bigbigan tayo kumadag iti basbasol tayo, ket dumawat tayo iti pamakawan, ken kaasi ti Apo. Kuna tayo asi papakumbaba, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabali namin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pagpakaasya ken Santa Maria ngagnanayo na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasid ak kuma iti Apo tayo a Diyos, kaasyan na tay kumati man nakabali na Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, pakawanim basbasol mi, bidot na kururangan mi, italawin na kang kadi, nakalmesan na kempus-puso mi. Kristo mga asika,
Kristo mga sika. Pakawanin basbas ulmi, bidot naghurangan mi, kitalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi. Apo mga sika, apo mga sika, pakawanin basbas ulmi, bidot naghurangan mi, kitalawin nakam kadi, nakalmesan na kempuspus mi. Nakalmesan na kempuspus mi. Gloria ti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Kapya kadang iti amin at tao, anaimbagti panagnat na kemda. Nailangitan nga Ama, tay dayawin da ka, agrupap kam ken ka, agyaman kam ken ka, kapu iti dayag mo, anay langitan. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Jesucristo, bugbugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbasol, kasyan na kami, awatem to'y arararaw mi. Sikas itutugaw, iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, benggep to'y arararaw mi. Gloria iti Diyos Ama, ti kangatuan. Gloria iti Diyos Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu,
Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Hosanna, iti kangatuan. Hosanna, sikalaeng iti nasantuan, sikalaeng iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria, iti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami, ket pinagbalin na kami nga anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaen na kam kadi asi aayat. Pasingkadamkad, di panangisaad mo kada kami, iti sidong tinapaypayso awaya-waya. Ket iturong na kami iti agnanayon a kinagasat. Gapu ken napumi a Hesu Kristo nga anak mo ket Diyos. Isu a makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos iti agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Nagsao ti Apo kanyak ket kunana, ita tao, isaad ka agwardya iti Israel. Ipakaamom kadakwada dagiti ballaag nga ibagakyan ka. Nung kunak amatay iti managdakdakes, ngem di mo balaagan amang baliw iti aramid na tapno agbiag, matay ito ang managbasol, ket pabasulan ka iti ipapatay na. No balaagam ti managdakdakes, ket di na isardeng ti kinadakes na. Matay ito ang managbasol, ngem may ispalto ti biag mo. Ti sao ti Apo. Itangal daw denggenyo ti ibagana, saan kayo ngagsuksukir? Gana, saan kayo ngagsuksukir? Umay kayo kit idaydayaw tayo ti Apo. Ipayan tayo itinaragsak adiri, ti baro, ti bato amang salaknib, ken mangisalakan kada tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, ket agyaman tayo. Agkanta tayo asiraragsak, kadag iti pagdaydayaw ken kuana. Umay kayo agparintumeng tayo iti sakaanan na, ket agdaydayaw tayo ken kuana. Agrukbab tayo iti Apo na maruswa kada tayo. Isu ti Diyos tayo, datayo ti tattao na, ti arban ngay aywanan na. Tangal daw, dinggenyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir? Itangal daw, denggenyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir? Akas iti inaramid dagiti ammayo ijay meriba. When iti daydial daw akadda, iti latang ijay masa, sinuotdak sa jay, ket pinadasdak, idinto o nakita da ti inaramid ko ngagpaay kadakwada. Itangal daw, dinggenyo ti bagana, saan kayo ngagsuksukir? Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Awan kuma iti pakautangan nyo, agiinayat kayo ketdi, daytoy laeng ti pakautangan nyo, ti agayat iti pada na a tao, natungpalnan ti linteg, ta dagiti bilin
di ka makikamalala, di ka mamapatay, di ka agtakaw, di ka agagom. Amin dagitoy ken dadumapay, madagop da iti daytoy may sa abilin. Ayatem ti pada matao, akas iti bagim. Ti agayat iti pada a tao, uray intun ano, di na aramiden ti dakes ken kuana. Ngarud, panagayat iti pada a tao, isu ti panagtungpal iti intiro alinteg. Ti sao ti Apo. Liaman tayo ti Diyos. Magsao ka kada kami, silawam kad pampanunot mi. Ikateme ti dwa-dwa mi, sisasagana kamadungig. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ipakitam kada kami, ti pudno adalan, ti kayat mo suruten mi, ket di na kamabaybayan. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Intay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Di Apo at kumakada kayo. Kasta kumamit ken ka, Di pa na kayo waragawag tinasantuan nga ebanghelyo, akasinsurat ni San Mateo. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. No makabasol ken katikabsat mo, in ka ken kuana kiti bagam ti basol na. Ngem aramidem daytoy no dudwa kayo. No dumngeg ken ka, napasublimon ti kabsat mo. Ngem no di na ka ikaskaso, mangikuyog ka iti maysawen no dua akadwam. Tapno kas na ilanad iti nasantuan na surat, mapatalgedan ti amin apam mabasol babayan ti pammaneknek ti dua wenno tallo a saksi. Ngem no di na denggen ida, ipakaammom iti iglesia. Ket no di na latta denggen ti iglesia, ibilang mon dayta kabsat akas maysagan gannaet wenno agsingsingir iti buwis. Ibagak nga rod kada kayo, ti anyaman nga iparit yo dito'y daga, may parit to met ijay langit. Ket ti anyaman nga ipalubos yo dito'y daga, may palubos to met ijay langit. At dapay ibagak kada kayo. No pagnumuan ti dua kada kayo dito'y daga, ti anyaman na dawaten yo, itedto kada kayo ti amak sa dilangit. Tano sa dino tiyan ti dua wenno tallo nga guumong gapo itinagan ko, at daak kadakwada sadyay. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pay ken ka o Kristo. Siak ni Father John Cesar S. Ragonhan, taga Ilocos Norte ak Apo. Ket daak ita iti Immaculate Conception School of Theology sadyay Ciudad Tivigan. May saak formator sadyay seminaryo, mangkadkadwa ken mangmuli karagiti seminarista nga agbalin nga apupadi.
iti tunggal tawen at dati awagan mi nga evaluations. Dagitoy nga evaluations, dito iti pakasarakan, tay na paspasamak iti daytoy may sa seminarista, dagitay nasayaat akababalin na nga inpakita na bayat iti may nga tawen. Ket nayon na iti dayta papel, isumet ti nakailanadan dagitay awagan tayo, growing edges. Dagitoy growing edges, saan negative characteristic traits. Sa balitay negative characteristic traits, sa balitay growing edges. Tay negative characteristic traits, kasla narigat sa asukatan, takasla tay negative, iso daytoyan tay pagpatinggaanan tay kinasyasinom, nairamutan, dagitoy nga aramid. Tay growing edges nga ibagbaga tayo, iso dagitoy dagitay saan unay makaay-ayo paset ti panagbiag nga mabalinpay maleha. Tsor nga growing edges. Kahit nasa wen babaen kadakwada, ket mapasayaat mo tay panagbalin mo anasaya at aparswa, tay panagbalin mo anasaysaya at tupay, inton sumaruno atawen. So nga, daytoy tay panangkadkadwami kadakwada. Kakabsat, at dadagitay growing edges tayo amin. Saan tayo nga mabalin may baga, perpekto akon. Awan basol ko. Awan dakes nga aramid ko. Awan ti saan na makaiayo nga aramid ko. Tada tayo amin, pada-pada, padiman wenno saan, bakaman wenno lakay, ubingman wenno babakat, wenno lakay. Adda amin dagitay growing edges tayo. Malagip ko tay panagtugaw ko iti maysa panagkonfesar. Imasideg tay maysa abaket. Ket nagtugaw itay abay ko. Gagangay kadawyan ti panagkonfesar mangrugi iti tanda iti krus iti dagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Masikuran akon tatalo nga minutos di maagsaon tay bakat. Iso nga imbaga ket sinaludsod ko, nanaan niya ti basol mo. Awam mo, ti amo nga basol ko, Pader. Imbaon nak te jay kadwa nga bakat, nga umaylat ta kano agtugaw dito yan. Kanya nga rod ti pakawanak nga basol mo. Kawan laing kadyayan ta, into no sumrag ka jay simbaan, ibagak to kantay katekista ta, ikatan natay imahen ni Apo Santa Maria Jai sango ti altar. Ingkanto agtader di Jai. Sa awan ng kamagayam ti baso, laguray kaman ta, sagideng kaman Apo nagsaya at dahito yang parsuawan basol na. Wano ti ilang amo tayo nga basol asao dakas. Nalpasan, Pader, period, awanan. Apay, kaputa, adu kada tayo, tinapalangguad. Adu kada tayo, ti saan nga agpakumbaba, adumawat ti pamakawan, kadagiti nakaad-ado a growing edges tayo. Ket again enjoy tayo latan tayo wawagan tayo status quo.
Iston, daytoyakon, sa anak adumakkelan, sa anak ngagbalina na saysaya atenta, okay kanyak daytoya na panagbiag. Awang basol ko, klaro ti konsensyak, ay isuda, ti adda basol na. Ako, wala. Kasi ako, perfect. Walang growing edges. Positive characteristic traits lang yung nasa akin. Pero sa akin, wala. Ayayatek kakakabsat. Dagiti may basa kada tayo, iti daytoy nga aldaw, iturong na ti panunot tayo. Iti pan nakamiris, ti panangayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Saan nagaputa kayat tayo nga guyudan ida apababa? Saan agapota kayat tayo apadaksen dagito kakabsat tayo babaen ti panangisawang panangibaga tayo kadakwada may papan iti saan unay a makaayayo nga aramid da. Tanagrigat nga agpaiso ti umasideg iti maysa kabsat ket ibagam nabangsit met ti sangaw mo kabsat. Anano sa alatan na pader. Ngem saan ko nga may baga. Mabain tayo ang mangibaga nga daduggong tay kasarsarita tayo. Apay nakababain. Apay dagitay saan unay ang makaiayo apaset tay panagbiag daytoy akabsat tayo. Ngem iti daytoy nga nasantuan nga ebanghelyo tayo. Ipalagip kada tayo ni Apo Jesus ken gutiguten na titunggal maysa kada tayo. No ay ayaten tay gayam dagiti kakabsat tayo. May baga tay met dagitay saan unay a makaayayo nga aramid da. May baga tayo met dagitay growing edges da. Saan nagaputa kayat ko apadaksen toy kabsat ko. Ngem gapo taay ayatek ket pagbalinek daytoy akabsat ko ken paset ti familyak. Takada kayo asya asawa may bagayo amin dagitay saan nga makaiayo nga ramid nila kayo. Saan? Kada kayo met nga asawa lalaki may bagayo matay sana makaiayo nga ramid dagiti asawa yo, di ngamin, may bagayo kadagitay anak yo, nalakalaang ay bagata anak mo, nalakalaang ay bagata asawam. Ngem, no may papan iti may sa akabsat, may bagatay kadimet. Apay nga kastoy launa yen, tay kuna tayo kayat tayo nga mapapintas pay, tay panagbiag daytoy a parswa, daytoy a kabsat. Saan laeng nga gapu iti panagayat tayo kenkwana. Saan laeng nga gaputa pagbalbalinek daytoy a kabsat, akas kabsat kon ken paset ti familyak. Ngem gapu tadaytoy ti kinasyasinno tayo a Kristiyano Katoliko a mamati ken ni Apo Jesus. Nga iso ti puon ken paggapuan, ti panagayat, pamakawan, ken panangaasi. Narod, itintayo pa nang itultuloy tinasanto na misa kakabsat. Dawaten tayo ti grasya ni Apo Diyos. Tapno degdegan na kuma ti kinatured tayo. Degdegan na ti kinapakumbaba tayo, degdegan na ti panagayat tayo, iti pada tayo at tao. Tapno iti kasta, iti intayo iaasideg kadakwada, iti intayo panagayat kadakwada, iti intayo panakaibaga dagitay saan unay ang makaiayo nga aramid tayo. Makita tayo met iti bagbagi tayo, nga uray da tayo at damat dagitay pagkapsutan tayo. Ket kayat tayo, ti dumakkel iti sidong daytoy a pamati. Dumakkel saan laeng nga iti tawen wenno iti kinatayag. Ngem dumakkel ken umununeg ken umirirot. Daytoy a panagayat tayo iti pada tayo a tao.
daytoy a panagayat tayo ken ni Apo Dios. Amen. Tumakder tayo kakabsat ketintay paduyakyak ti maymay sa pamati kuna tayo amin mamati iti maymay sa Diyos Ama aman nakabali namin. Anamarso iti langit ken daga ken karagiti amin na makita ken di makita ken iti maymay sa nga apo ni Hesu Kristo bugbugtong nga anak ti Diyos nagtao iti Ama iti sakbay iti amin at tiyempo Diyos ang nagtao iti Diyos silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao diti napaypayso a Diyos, nayanak saan na naparswa, Diyos akas metlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapu kada tayo at tao ken gapu iti panakaisalakan tayo, imulog nga nagapod sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalinte Espiritu Santo ket nagbalin na tao kastame tanaylan sa iti krus gapu kada tayo iti panagturay ni Poncio Pilato nagtutuo ket naitanem nagungar iti may katlong aldaw kas palawagen dagiti nasantuan na surat imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama umay tumanen na si dadayag tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet iti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag. Isu nagtao diti Ama ken iti Anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak ket nagsao babaen dagiti profeta. Mamati akmet iti Iglesia may maysa Santa, Katolika ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymay sa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong a masakbayan. Amen. Iti panakaawat tayo iti Diyos, ti pamakawan dagiti basbasol tayo, masapul met nga iburay tayo, ti pakawan kadagiti nakabasol kada tayo. Ngem kanayon amarigatan tayo ang mamakawan, ket iti baet dayta a kinakapoy tayo agdawat tayo nga rod iti Apo ket kuna tayo Apo pagbalinem ti puso mi a maipada ken ka. Apo pagbalinem ti puso mi a maipada ken ka. Apo Jesus, ingkasabam ti pamakawan, iti baet dagiti mapaspasamak, ti lubong, papigsaem ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, tapno iwaragawag da iti banghelyo ti kinalinteg ken ayat. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi a pumada ken ka. Saan kuma dagiti personal a pagimbagan ti itrabaho dagiti mangituturong iti gobyerno mi, ngem kitaem ken maseknanda iti pagsayaatan dagiti napanglaw ken makasapol. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi maipada ken ka. Iti panagtultuloy dagiti krimen ken saan a panagkikinawatan ditoy pagilyan mi. Tulungan na kami amang birok iti kapya ken panagkikinawatan saan nga iti bunganga iti paltog ngem ti puso as isasagana amang makawan ken agayat. Kumararag tayo iti Apo. Apo pagbalinem ti puso mi maipada ken ka. Ikararagan tayo dagiti tattao nga gurgura, dagiti pamilya a nagsisina, aggagayem a nagsisina, gapu ti di panagkikinawatan. Ikamida Apo iti panunot ken puso, as isasagana a dumngeg ken alisto amang makawan. Kumararag tayo iti Apo.
Apog pagbalinem ti puso may padaken ka. Agdawa tayo at paimbagen ti Ama, anay langitan, dagiti masakit. Liwliwaen na, dagiti agngangabit ken patay. Salakniban na, dagiti agdaldalyasak. Wayawayaan na, dagiti saan, ang makailintigan, iti panagkapsot, iti wayawayagan. Kumararag tayo, iti Apo. Apo pagbalinem ti puso may padaken ka. Intayo idatag iti Apo, dagiti kabukbukudan tayo apanggep. O Diyos, sikat ikubuhayan tinapaypayso a panagtutunos, ken tinasudi nga ayat. Haramidem kadi ada kami nga adipen mo may maysa ti puso ken nakem mi. Iti kasta na irot ti panagtitimpuyog ti iglesyam, na singked ti panangipaduyakyak na iti ebanghelyo, ket nalagda ti panagkaykaysana. Gapu ken Kristo nga apumi. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arat, ti umay mi itayawat, nagapu ti trigo ken ubas, abungat nagbanugan mi. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arak, wenawatem bendisyonan, o Apo mi pagbalinem nida, anasantuan na bagiken darang. Amin nga dain ka pinarswa, babaeng ti balikas mo, Apo pagyamanan miken ka. Amin namin ngayon ka makita, kaputayat pinadamida, naurnos da nakapinpintas da. Tinapay ken arak, yung ay mi itayawat, nagapu ti trigo ken ubas, abu
nagpanugan mi. Kumararag kayo kakabsat tapno dagitoy adaton tayo, makaiayo da iti Diyos Ama man nakabali namin. Yaman ken pa kay gloryaan tinagan na. Ken kastame te pagimbagan tayo, kinti kadagupan tinasantuhan ng iglesia na. O Diyos, apuon ti ayat ken kapya. Ipaay mo ka dita umiso, ti panakaydaydayaw mo. Babaen dagitoy daton me. Ken maikaysa kami as ipupudno ken ka, babaen ti panakiranod mi, iti daytoy Santa Amisa. Gapu ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta ko mamiken ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nagdadanis sagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay ang may kariket rumbeng. Anong mikat pa kay salakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin kadagnanayo na Diyos. Ta saan mo asardayan ti panagayat mo kada kami. Tapno may ranod kam iti baro ket narangrang ay a panagbiag. Managbasol kami. Ngem sika ti Diyos ti ayat ken kaasi. Ket kan kanayon a madadaan ka a mamakawan. Ket awisen na kami pay nga agtalek ita kaasim. Naulit-ulit asaan mi at tinungpal ti intulag mo kada kami. No pay kasta saan na ka mabinaybayan. No diket babaen ken Kristo nga anak mo kada pumi nairirot pay ket din ti panangisinggalot mo itabagim kada kami. Babaen ti singgalot adi maukas. Dagituyan ti umiso at tiyempo apan nagsublimi ken ka tapno mapabaro kami iti sidong ni Kristo nga anak mo. Tiyempo ti grasya ken panakikapya. Awisen na kami nga agserbi kadagiti padami at tao. Babaen ti panangilukat mi iti puso mi kadagiti adu a grasya nga iparabor ti Espiritu Santo. Ket da kami anapno iti siddaaw ken panagyaman. Ikaysami ti timek mi kadagiti koro ti langit amang ibunannag iti bileg ti ayat mo. Ket ikantami ti pannakaisalakan mi iti sidong ni Kristo. Santo, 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 ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ti langit ken daga napnod, iti pakay daydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. O Diyos, sipod pay iti punganay, biig a kinaimbag ti inpaay mo iti tao. Iti kasta mapasanto kami, akas sika santo ka. Kitaem kada siya ayat dagitoy tattaom anaurnong ditoy saklang mo. Ibaon mo kad tibilag ti Espiritum ket pagbalinem dagitoy adaton abagi ken dara ni Jesu Kristo nga anak mo kada pumi.
Kaya paay mo ida kada kami nga inalam apan nakaanak mo iti sidong ni Kristo. Idinayaw awan kami ket saan min mabirukan ti dalan nga umayken ka. Imad addaket nga rod ti panagayat mo kada kami. Ni Hesu Kristo nga anak mo nga awan pulos basol na inyon nat na ti bagina kada kami ket na ilansa iti krus. Nga midisakbay ayon nat na dagiti takyag na iti nagbaetan ti langit ken daga. Kasagnanayon at tanda ti intulag mo, tinarigagayan na arinambakan agraman dagiti disipulos na, daytoy a sakripisyo ken padaya ti Paskwa. Idi madamada amang rabii nangala iti tinapay, nagyaman ken nagdaydayaw ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Taray ito'y tibagik, iso amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasan day di panang rabiida, yan tangay amuna anasken nga ikapyana dagiti amin na bambanag iti sidong na babaen ti dara ti krus na nangalay ti kalis anapnoy ti arak nagyaman manen ken ka inted na kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu amay buyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi ti ipapatay mo aging gaiti yaay mo. Rambakan mi daytoy a panangilagip mi ken apumi a Hesu Kristo a sakripisyo mi iti Paskwa ket ubbog ti agnanayon na kapyami. Rambakan mi ti ipapatay ken panagungar na ket ururayan mi ti idadateng dayjay aldaw a panagsublinan to tapno itednan kada kami ti kompleto aragsak. Idaton mingarod ken ka o Dios a mapagtalkan ken napudno daytoy a sakripisyo amang isubli iti tao iti panakipagayam na ken ka. O Dios nga amami, kitaem kada si ayat dagiti naayaban a makiranod iti sakripisyo ni Kristo. Babaen ti bileg tinasantuan nga espiritum mapaimbag kuma ti anyaman na panagsisinada ken nagbalinda amay maysa abagi. Aramidem kadi adakam amin makitimpuyog kami iti kapanunutan ken nakem ni Francisco a Santo Papa mi ken ni Marlo nga obispo mi. Tarabayan na kami tapno sangsang kamaysa kami amang itrabaho iti idadateng ti pagariam aging gatdi kam to agtakder iti saklang mo ket makiranod kam to kadagiti sa santos mo ket makikadkadwa kami ken nainggasata na Virgen Maria ken nagasat a Jose nga asawa na kadagiti apostoles ken kadagiti kakabsat mi apimusayen isuda nga ikam matalek mi itakaasim ket kalpasan ti pannakailisi mi iti anyaman nga niniwan ni patay mayranod kamto iti baro apan nakaparswa kiragyaman kamto ken ka a makidanggay ken Kristo a nagungar ket tapumi. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, ken
Ititimpuyog ti Espiritu Santo, hiruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga waning gana. Datayo na balakadan kadagiti makaisalakan na pamagbaga. Ken naadalan kadagiti na Diyosan na panursuro, turdan tayamin ti agkuna. Madaydayaw kuma, tinagan mo, dumteng kuma, ti pagaryam, matungpal kuma, tinakem mo, dito'y daga ka sa dilangit, when dito'y daga ka sa dilangit. Item kadakam iti aldaw ito'y ti kanen mi iti patinayon nga aldaw pakawanem dagiti basulmi akas met iti pamakawan mi. Iti basol dagiti makabasol kada kami, dinakamet baybayan nga umanugot, iti sulisog isalakan nakam iti dawaten mi ken kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ken iti amin nariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi iti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Panakabalin ken dayaw iti agnanayon na dinto agsarday. O apo mi a Jesucristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapu kanyak, tited ko kada kayo. Aposan kadia dagiti basbasol mitimingmingam, no di ket ti pamati mi ken ka nga iglesyam, ket kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada siya asi kada kami, ti kapya ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga waninggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa. Peace be with you.
sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan mga asika kada kami Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kada kamti kapya idem ti kapya. Kaabsat adtoy ti Kordero ti Dios, adtoy ni Apo Jesus amang punas kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tay amin nga umawat ken kuana. Apo, jak may kari nga umay ka kanyak, ngem iti may salaeng asao, mapaimbagton toy kararwak. Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutan to'y biyag kukin kararwa. Tapno diyak to may sinakin ka. Iturong nakadua po tarabaye maladay tuy nungo tapnuag serbiya ka si pupudno aging gatungpal tuy biyag ko tati ayat mo isuwa puti biyago eti asim isuwa puti kiret ko eti bilin mo isuwa puti bagnus ko ngagturong kinapudno tati ayat mo isuwa puti biyag ko keti asim isuwa puti kiret ko keti bilin mo isuwa puti bagnus ko ngagturong kinapudno sila maputoy panunot ko pakirdem kadito'y nakem ko biyage mapuday to'y kinakurapay ko titalek ko ken kaidaton ko iyawat ko ken katiamin ko usarem kada putoy adipen mo isurum ngagbiag itilinteg mo kinagtalek laeng ken kauapo tati ayat mo isuwa puti biyag ko eti asim isuwa puti kiret ko eti bilin mo isuwa puti
ti bagnos ko ngagturong kinapudno. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, keti asim isu apo ti kiret ko, keti bilin mo isu apo ti bagnos ko ngagturong kinapudno. O Apo Jesus, sumay ka, dito'y puso kag naet ka. Ikutam to'y biag ko ken kararwat, tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabaye maladay to'y numo. Tapno ag serbiak ka si pupudno, aging gatungpal to'y biag ko. Tati ayat mo isu apo ti biag ko, keti asim isu apo ti kiret ko, keti bilin mo isu apo ti bagnos ko ngagturong kinapudno. Kumararag tayo. Apo tartaraunan, ken biyagen na kami, babaen ti saom, ken ti tinapay anay langitan. Ipaay mo kadita dagitoy na indaklan a parabor ti anak mo. Iranod da kami adi agresat iti biyag na ana Diyosan. Gapu ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo iti apagbiit apo. Muna-unay dispensaren nyo ti panagpilay-pilay ko. Sakit ti kinasukir daytoy. Gout. Nagimas ngamin ti sinanglaw. Mahikadwa. Kahit kulaeng nga ipakaam mo kada kayo kakabsat nga at dati may laklako di jay sango di jay ruangan ti simbaan ti Straight from the Heart. May isang libro a pagkararagan nga impataros dagitay seminarista iti ICST sa Jayvigan iti Ilocano. Ket mangkatulong kada tayo iti panagkararag tayo. Kadagitay nakadado pakasapulan tayo akas anak ni Apo Diyos. At dijay nga linaon na dagitoy kakabsat. Ket ti pananggatang yo kadakwada, ti pananggatang yo kadagitoy, mangtulong ti panagtultuloy ti panakaporma dagiti seminarista nga agbalin nga Apo Padi ditoy Northern Luzon. Isu nga agun-unnoy kami kada kayo kakabsat. Ti gatad na daytang Straight from the Heart Ilocano version, 250 pesos apo. 250 pesos. Saan nga 270? Dagitay daduma ilako dati 270, 300 para kada kayo ditoy
250 pesos laeng. Ket sapay kumata, gumatang kayo apo. No di yu pa'y nga naitugo tayo wallet yu tata. Danto pa ito no third mass. No, di ka ito pa'y lata sumken, mamki, to no next Sunday. Danto lata dita apo. At dapay dito'y office, dita nga straight from the heart. Diyos unay ti agngina kada kayo. Tumakder tayo. Ti apo at dako makada kayo. Basta kumamit ken ka. Bendisyonan na kay kuma ti man nakabali na Diyos. Ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa, in kayo ni waragawag ti kapya nga inawat tayo iti apo.